Za sobą mamy już 2 dni drogi i przejechane 131 km i 2766 metrów wzniesień. Przed nami droga do malowniczego miasteczka Navarrete. Mieszkaliśmy tutaj w takim albergę municypalnym. Prawdę mówiąc, nigdy w życiu takiego experience'u nie miałem. Nigdy nie spałem, nigdy w takich wielkich pokojach, gdzie tam jest 20 osób albo i więcej. Sława kupił takie zatyczki do uszu i dla mnie też kupił. Gdyby nie te zatyczki, to bym prawdopodobnie nie pospał. A tak to sobie wetknąłem w uszy i było git. O kurwa. Zaraz się zsunę tutaj. To będzie kino. Jak się zsunę. O, tutaj są takie schodki. Teraz przez ten mostek jadę. Wpycham rower, jadę. Więc tak wyjąłem w nocy o 2:30. Wyjąłem w nocy zatyczkę i słyszałem taki szum chrapania, chrząkania, kaszlenia. Wsadziłem od razu tę zatyczkę z powrotem i taka błoga cisza. Więc ja się mogę w sobie powiedzieć, że wyspałem. A o 5 rano już wszyscy wstają, ubierają się i o 6:30 to już nikogo nie było. Oprócz nas i jeszcze jakiejś zagubionej Japonki. A to jest ten mostek. Killerski mostek. Bardzo ładnie tu jest. Więc teraz idziemy sobie na croissanta i kawę i jedziemy w swój szlak. Każdy ma swój szlak. Zaraz po przekroczeniu granicy regionu Rioja spotkała nas miła niespodzianka. Przejechaliśmy po wodę, a tu okazuje się, że jeden kranik to jest normalnie wino. Наливай сразу. Wino, dobre wino. Brać ze sobą? Nie, bo nie dojedziemy. Давай вот сюда. A, dobra. Давай вот в эту набери, а в те воды. Трошки. Все. Досить. Вниз, вниз. My Camino Road. Camino to mozaika nawierzchni, krajobrazów i doświadczeń. Czasem jedziesz asfaltem, innym razem łapiesz rytm na ścieżce rowerowej. Wchodzisz na pustą, szeroką szosę, a po chwili walczysz z ruchem na zatłoczonej drodze międzymiastowej. Górskie serpentyny, szutrowe odcinki, utwardzane dukty przez pola i wzgórza. To gravelowa podróż przez pół Hiszpanii. Poranek potrafi zaskoczyć chłodem. O 7 rano termometr zazwyczaj pokazuje 9-10 stopni. Ale już około 13 słońce wypala bezlitośnie. 35 stopni w cieniu. Los Acros. Takowy nasz pit stop tutaj.
No może думаешь, что мы заслужили на перерывчик небольшой, да? Сейчас у нас как раз подъемчик, давай перед подъемом. Сколько мы набрали, да? 250. Не, под 400. Щось залишилося 200 метрів підйому на сьогодні, так? Набрали 350. А, ну Где-то це 300. 300. Takie malutkie miasteczka właśnie mijamy. Puściutko, cichutko, uroczo, stare miasteczko takie. Я думаю, що тут потрібно випити каву. А? Na kawkę zatrzymaliśmy się w Los Acros. To niewielka miejscowość o naprawdę ciekawej historii. Już w średniowieczu Los Acros było ważnym przystankiem na Camino de Santiago. Leży dokładnie między Estella a Bianą i od wieków pełniło funkcję punktu odpoczynku i zaopatrzenia dla pielgrzymów zmierzających do Santiago. Znajdują się tu dawne szpitale pielgrzymie, przytułki i stare studnie. Los Acros przez długi czas było miejscem spornym. Leżało na granicy królestw Nawarry i Kastylii, co sprawiało, że miasteczko bywało fortyfikowane i bronione. W takich przypadkach jest naprawdę stromo. Tutaj absolutnie tego kamera nie przekazuje, ale to jest stromo, gdzieś tak 18 stopni. A takie malutkie miasteczko. Wszystko z takiego starego kamienia zrobione. Przepięknie to wygląda. И видишь воду, набирай всегда. Tam były miejsca takie, gdzie były takie malutkie muszki, więc troszeczkę się tego nazbierało. Fakt. Мы можем такие, знаешь, спаренные этапы делать и на следующий. Вот что ты меня подгоняешь? Мой шлях не подгоняет. Dojechaliśmy do miasta Logroño. To jest miejsce, gdzie się kończy nasz dzisiejszy etap. Natomiast my chcemy troszeczkę dalej pojechać. Tam już zarezerwowaliśmy sobie albergę. Dzisiejszy etap był ok, moim zdaniem, tak? Etap, сьогоднішній етап був нормальний, так? В принципі. Но равнинных спусков от асфальтной подъем. Nie, no okej było. Tylko, że to już troszeczkę nogi są zabite, troszeczkę dało to nam w kość i cały czas jesteśmy pod słońcem palącym. Ale to dobrze, no spoko, ja się posmarowałem kremem, bo wczoraj mnie trochę spiekło i kupiłem sobie taki krem. Zaraz później pokażę jaki krem, bo to jest normalnie lifehack. Posmarowałem się potem wieczorem tym kremem i mnie nic absolutnie nie boli. To jest rewelacja.
Teraz ze Sławą żeśmy pojechali spróbować naprawić jego przerzutki, bo się zgiął hak. I goście w ogóle bardzo życzliwi, za remont w ogóle dla Pellegrino nic nie wzięli od nas. W bardzo fajnym takim sklepie rowerowym. Teraz żeśmy sobie zajechali coś zjeść, przynieśli nam kotlet mięsno-serowy, a to miasto, w którym jesteśmy, jest stolicą regionu Rioja. Więc jesteśmy w takim winnym regionie, jeszcze wina nie piliśmy. Chciałem dzisiaj sobie zrobić przerwę od alkoholu, no ale jak jesteśmy w takim rejonie, no to trzeba wypić tam trochę tego. No jak na smaczne? Bo jeszcze nie jadłem. Багато сиру, смачно. Logroño to duże miasto w autonomicznej wspólnocie La Rioja. Ponad 150 tysięcy mieszkańców. Ale mimo wielkości zachowało pielgrzymi klimat. Logroño to skrzyżowanie wielu szlaków handlowych, kulturowych i pielgrzymich. Już w średniowieczu było ważnym punktem na mapie, a pielgrzymi znajdowali tu mosty, schronienie i przede wszystkim wino. To właśnie tutaj zaczyna się słynny region Rioja. Jeden z najbardziej znanych na świecie, jeżeli chodzi o produkcję czerwonego wina. Do dziś w mieście działa kilkanaście winiarni i setki tapas barów, szczególnie przy ulicy Calle Laurel, mekce kulinarnej pielgrzymki. Bo pielgrzymka Camino to nie tylko duchowe doznanie, to także doznanie krajoznawcze, kulinarne i osobiste. Przejeżdżając przez centrum, mijamy katedrę Santa Maria de la Redonda z charakterystycznymi bliźniaczymi wieżami. Niepozorna z zewnątrz, imponująca w środku. Z rowerowego punktu widzenia miasto jest bardzo dobrze oznaczone, z wydzielonymi pasami i drogami dla rowerów. Ale uwaga, centrum to bruk i wąskie uliczki. Lepiej zwolnić i poczuć atmosferę. W Logroño warto się zatrzymać na dłużej, posmakować lokalnego jedzenia, napić się kieliszka tinto, odpocząć przed dalszą drogą, bo dalej zaczynają się pagórki i długie odcinki między miejscowościami. My jedziemy dalej, ale Logroño zostaje z tyłu z obietnicą powrotu, bo Camino to nie tylko te miejsca, przez które się przejeżdża, ale to także miejsca, do których chce się wrócić. Na horyzoncie Navarrete. Miejsce naszego dzisiejszego wypoczynku. Navarrete, Navarrete. Siad! Mietra. Navarrete to niewielkie miasteczko w regionie La Rioja, liczące zaledwie około 3000 mieszkańców. Mimo swojej skromnej wielkości odgrywa ważną rolę na trasie Camino de Santiago, zarówno duchową, jak i logistyczną. Zostało założone w średniowieczu, a jego historia spleciona jest z dziejami pielgrzymów. Ledwo żyjemy. Buen camino, gracias. Sercem miejscowości jest piękny kościół, imponująca budowla barokowa z XVIII wieku, wzniesiona na miejscu wcześniejszej świątyni. Jej wnętrze zaskakuje bogactwem zdobień, to jedno z najpiękniejszych wnętrz sakralnych na całej trasie w La Rioja. Tak będę sobie leżał w tej pozycji Shivasana jeszcze z 10-15 minut.
tak piekielnie gorąco, że zdecydowaliśmy się wyjechać jutro na trasę o 6 rano, tak żeby gdzieś jak do wpół do 12 dojechać tam, gdzie dojedziemy, żeby już przeczekać ten największy upał. Если тут красивое место будет. O tak wygląda restauracyjka dla peregrinów, gdzie menu kosztuje ile? 18 euro? Tak? 18 euro, plus jeszcze flaszeczka wina. Jakoś tak to wygląda. Постоянно по этим ночам дышишь пылью. Ну такое. Паломничество. Вот это реально какая-то вот уже... Ну, Przynieśli jedzonko, sałatka z łososiem, tak? Nie z łososiem, tylko z tuńczykiem, tak? с тунчиком салат. A ja mam parę z jednym kawałeczkiem mięsa i z 2 tłuszczy. Wjechało drugie danie. O tak wygląda wołowinka. Tak wygląda moje drugie danie. Też mięsko takie mięciutkie. O proszę bardzo. O Boże, aż mi ślinka cieknie. Już nie mogę się doczekać, aż to będę jadł. To jest mięsko jakieś tam robione na winie. No bo tutaj mam wina tego dużo. Tego dnia przejechaliśmy 68 km. W sumie może to się wydawać mało. Natomiast jak się weźmie pod uwagę, że suma wzniesień to było 1288 metrów, no to już robi różnicę. Zmęczeni, ale szczęśliwi odpadliśmy, żeby wypocząć przed przygodami następnego dnia.